Ilitum Chief Minister Himanta Biswa Sarma ningjelo Karbianglong lapen di Mahasau Banje Autonomous State ki piakam avelo tema itunge super state silong etlo ilitum mana super state silong lo pulo amat mini secretariat ki kim namang hasil jot abong wasana to amat kim dam to bangke lapen not kahi not mucot lelo ilitum bukajan pen kasi toydun MLA Dr. Numol Momit alang lige deputy speaker halo Assam Assembly halo atumi het alang li henopik alam ningje ki pudam la pohelo chief minister ta Karbianglong de super state lo puet ki putang do alang li lapen alang li baru chief minister ke alang li ke tribal kali apo alang li ningje ji mini alang li ke BJP leader chana na chief minister Assam chief minister alang li pangpung alang na ningje ko alang li ningje ji mini sita alang li la mumina ke haya bang kaning je don bang sige chok sel alang li ke garo moni itu angbong schedule tribe moni alang li ki pugela ko hello Karbianglong di Mahasau ban ke autonomous state ki PG akam available autonomous state apar sige do thulo super state sige do thulo la pen jong si autonomous state p2 det lote long to log lote la ke long tang ki thi akit thi super state bang ke ingbo to det ko loss si alang li la ke alang li ki lu da ke pe klang athema super state takali la ke ilitum autonomous state sinang we jong si super state to ante constitution lo nat lo super state tu kita bedo halo dak autonomous state tu sigido constitution pen am tan ke super state akim no dagi alang li la ke deputy chief minister deputy speaker mandun det anda alang li ake chok che alam unconstitutional alam si alang li ge lapen unconstitutional chakali ilitum tribe atum pan kaluksan karena hok ya alam si alang li ge tu la sila alang li numol moment atumi ge la autonomous state long lote super state ke loss po alam ge ke autonomous ke autonomy ke loss po alam ge ke itu condemn do alam pan APHLC pen itu condemn lapen eson alam